Bonjour, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons réaliser un paysage automnal. Pour réaliser ce tableau, j'utilise une toile en format 40 par 50. C'est du coton tout simplement. J'aurais très bien pu utiliser du lin. Je l'ai enduite d'une couche fine de gesso ou d'acrylique blanche. J'ai séché au sèche-cheveux et je peux commencer. J'aurai besoin de bleu outremer, de blanc de titane, de gris de penne, de terre d'ombre brûlée, jaune primaire cadmium ou jaune citron, jaune foncé, orange, rouge foncé ou écarlate, vert olive et vert phthalo. Première étape, je prends du blanc, un petit peu de bleu outremer, un petit peu de gris de penne et je viens faire un ciel, une couleur pour mon ciel, bleu, gris, assez clair. Je viens appliquer cette couleur de manière fine sur la partie haute de mon tableau. Avec mon doigt propre, je viens faire juste les angles pour que mon tableau soit bien fini. Je prends du blanc sur le côté droit si je suis droitière, sur le côté gauche si je suis gauchère, et je viens tapoter du blanc en V pour ajouter un puits de lumière central tout en douceur. Je prends un petit peu de vert olive légèrement mélangé avec du gris de penne. Ceci dans le restant de mon ciel, c'est-à-dire que j'ai une couleur un peu kaki. Et je viens diffuser cette couleur au-dessus de mon V dans le ciel de manière très floue. Ici, un peu moins flou. Je peux également rajouter quelques cimes d'arbres dans le lointain. Je vais maintenant avec mon crayon faire une impression d'eau. Alors c'est plutôt un lac, ça va pas être une eau qui va être avec du mouvement. Je vais pas faire de petites cascades, quoique ça pourrait être joli à voir. Donc j'ai donc cette eau qui continue et qui tourne. Je viens placer la couleur que je m'étais servi pour faire les arbres dans le lointain au-dessus de ce bras de mon eau et un peu plus soutenu au niveau de la teinte. Et je vais également donner une impression d'arbre dans le lointain en faisant juste ces petites cimes que j'étoffe un peu par la base. Je vais me refaire un petit peu de cette couleur parce qu'elle est jolie. Je la fais à peine plus soutenue
donner de la perspective à mon ensemble. J'aurai ainsi un plan de ciel, un plan d'arbre un peu plus loin, ce plan d'arbre un peu plus près. Je prends toujours du vert olive, mais cette fois-ci, je vais y mettre un petit peu de jaune foncé dedans, un petit peu de blanc, pour faire une teinte qui n'est pas forcément très jolie, mais qui va être lumineuse. Et je vais la placer dans une seconde bande, un peu floue, à droite. Je vais légèrement déborder sur les arbres pour faire comme une berge. Je rajoute du vert olive seul par endroit pour à nouveau créer un plan supplémentaire. Et j'accentue le côté berge avec un mouvement légèrement incliné. Voilà, c'est un premier jet, j'y reviendrai par la suite. Je vais marquer l'eau de mon lac ou de mon cours d'eau. Je prends le parti de la travailler avec de l'ombre brûlée pure. Je vais donc avoir quelque chose de très soutenu. Ma couche doit être mince. Je viens avec du vert olive, un petit peu de jaune foncé et un tout petit peu de blanc, très peu. Faire la berge côté gauche. Je travaille, vous le voyez, toujours en direction du sens de la pente. Je prends un petit peu d'orange avec un petit peu de jaune foncé, pas bien mélangé, et je viens tapoter dans le lointain de couleur très chaude. La même chose à droite. Je fais des formes un peu rondes pour donner une impression de buisson coloré.
je prends du jaune foncé et je viens marquer du feuillage de deux arbres qui seraient à gauche et un peu dans le lointain. Je prends un petit peu de vert émeraude avec un petit peu de jaune et un petit peu de blanc et je vais faire une teinte très fraîche ici, très légère, pour apporter de la lumière et venir contrarier le côté jaune. Je rajoute un petit peu de jaune primaire auquel j'ai administré un petit peu de blanc sans trop le mélanger. À l'aide d'un pinceau fin et de la terre d'ombre brûlée, je viens former le tronc de deux arbres à gauche. Le premier ici, dans la perspective, aura un tronc implanté plus bas et sera plus large, plus épais que l'autre. Je roulotte avec mon pinceau pour avoir des branches qui ne soient pas trop raides, qui soient harmonieuses. Je viens maintenant avec mon jaune foncé très légèrement mélangé avec un tout petit peu d'orange, à peine, repasser de manière un peu plus épaisse devant certaines branches. Ceci pour ajouter à nouveau de la perspective. Nous avons des branches derrière, un peu plus claires, et nous avons des branches devant, un peu plus soutenues. Je rajoute un petit peu d'ombre brûlée à la base de l'arbre pour lui apporter de la végétation et je viens griffer par endroits. Un petit peu de jaune également, jaune foncé, jaune normal. On va faire un tapis de feuilles au sol. De l'orange mêlé d'un peu de rouge me fera un buisson en premier plan. À la base de ce buisson, je mets un petit peu d'ombre brûlée pour lui donner de la force. Je peux également griffer. Un petit peu de jaune sur les hauteurs. Quelques petites branches ombre brûlée. Tant que j'y suis, je peux venir lui apporter un petit peu de reflet
je fais couler un peu de vert olive et du orange. C'est pas le moment des reflets, mais j'en avais envie. J'ai également envie d'un gros sol pleureur qui viendrait s'ajouter sur la droite de ma composition. Je prends du vert olive et je viens lui créer ces feuilles. Je m'arrête pour le moment là, je reprendrai après. Je viens en bord de berge rajouter du vert olive pur. Avec un petit peu de jaune et de jaune foncé. Ainsi qu'un petit peu derrière pour apporter de la lumière. Je mets un tout petit peu de vert émeraude avec du vert olive pour le soutenir, très peu, et je vais venir faire quelques roseaux au bord de l'eau. Je peux également, avec un petit peu de gris de penne et d'ombre brûlée, venir faire quelques cailloux, roches, ce que vous voulez bien imaginer. Quelques traits blancs m'apporteront un peu de lumière à ma composition. Je viens maintenant refaire, comme tout à l'heure, un tout petit peu de bleu outre-mer, un tout petit peu de gris de penne et de blanc. Donc c'était la couleur de mon ciel pour venir le faire se refléter sur mon eau.
d'abord dans ce sens, puis avec des mouvements latéraux avec un peu de vert olive. Et très légèrement adouci avec du jaune. Je fais refléter les arbres. Et je vais faire refléter mon sol. Quelques points de lumière vont venir finir de m'éclairer. Ainsi que quelques branches un peu plus marquées. Voilà, ce tuto est terminé, j'espère que ça vous a plu. Si vous avez aimé, vous pouvez me laisser un petit pouce bleu j'aime, vous pouvez me laisser un commentaire et surtout vous pouvez vous abonner. Et en actionnant la petite cloche, vous recevrez des notifications pour les prochaines vidéos. Si vous voulez voir les plus anciennes, rien de plus facile, il suffit d'aller dans l'onglet vidéo de ma chaîne. Il y en a plus de 100 pour tous les goûts et pour tous les niveaux. En attendant, je vous souhaite une belle journée, je vous dis à très vite, au revoir.